إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن تبعهم لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبسندي قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. الدرس الثامن والعشرون, pelajaran ke-28 fi iyadatil marid, pada membesuk atau mailangi orang sakit. Jadi ini bab, ini pelajaran tentang iyadatil marid, mailangi orang garing. Habib Umar bin Hafidh, bubuhan orang-orang mulia. Khaddam sidin aja garing, pembantu sidin garing, diilangi sidin. Karena memang pada mailangi orang garing ini terdapat keutamaan yang luar biasa. Bahkan baginda Nabi pun sidin bukan hanya menyuruh, tapi sidin mempraktikakan. Ada budak sidin Yahudi lagi, Khaddam jadi susuruhan Nabi Yahudi. Lalu si kakanakan agama Yahudi ini garing. Kakanakan orangnya maka Yahudi garing, tapi berangkat tujuh di Khaddam di rumah sidin. Karena bahari kan Madinah itu sebelum Rasulullah hijrah itu daerah orang-orang Yahudi. Lalu ketika Nabi hijrah ke Madinah, tanah-tanah asalnya ampun orang Yahudi itu ditukari oleh Nabi dan para sahabat. Sehingga akhirnya Madinah itu dikuasai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat-sahabat beliau radhiyallahu anhum. Namun ada masih segelintir orang-orang Yahudi yang bagana di sana. Nah, termasuk ada satu keluarga Yahudi yang artinya mempercayakan anak mereka untuk berkhidmat lawan baginda Nabi. Nah, suatu hari Nabi kada melihat orang dah, mana jadi si kakanakan ini nanti ada aja berkhidmat, berkhadam. Jadi dia orang garing Rasulullah dihilangi oleh baginda Nabi. Mailah kakanakan orangnya maka agama Yahudi dihilangi oleh Nabi. Nah, lalu Nabi melihat ini kakanakan cagaran sampai umur. Jadi ujar Rasulullah ikam Islam je Nabi, Islam. Kakanakan ni cangang lawan abahnya. Lalu jarna abah ikam nakai turutiha Abul Qasim, turutiha ati Abul Qasim, turuti abahnya ini juga melihat keindahan budi pekerti Nabi, anak seorang garing. Maka anakan kan, maka orangnya agama Yahudi dihilangi oleh Nabi. Melihat keindahan budi pekerti Nabi itu,
ujar nang abah si kahanakan tuh ika masuk Islam anak ay turuti Abul Qasim ayah si kahanakan masuk Islam kada lawas meninggal dunia si kahanakan itu. Fi iyadatil marid ada membesuk orang sakit. Wama yud'a dan sesuatu yang diajak bihi dengan sesuatu itu lahu bagi si marid, bagi si sakit. Artinya perkara-perkara nang apa nang mendorong kita untuk membesuk orang-orang garing itu. Saya kira kita lebih semangat dalam melaksanakan satu sunnah Rasulullah yang disebut iyadatul marid ini. Rawa Syaikhan anil Bara radhiyallahu anhu maqal amarana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam memerintahkan akan kami oleh Rasulullah bi'iyadatil marid dengan membesuk atau mailangi orang sakit. Wattiba'il janazati dan mengikuti jenazah, matar jenazah kali yang lahat. Wa tashmitil atisi dan mendoakan orang bersin. Orang bersin itu didoakan tapi dengan catatan dia mengucap alhamdulillah. Jadi ada orang wahin di higa kita hacis dinya. Jadi kita doakan yarhamukallah. Mudahan marahmati akan ikam oleh Allah. Itu disuruh sunnah nih tuh. Tapi catatannya bila si bersin itu alhamdulillah bila wahin. Bila bebinian hacis je bebinian yarhamukillah. Yarhamuka itu lalakian buntungai. Kalau bebinian yarhamuki. Yarhamukillah. Mudahan merahmati akan engkau oleh Allah. Satu catatannya tuh bila orang wahin itulah didoakan dengan catatan inya mengucap alhamdulillah. Nang kedua wahinnya itu paling banyak 2 kali. Hacis alhamdulillah yarhamukallah kita. Ini kita doakan adalah hacis dia pulang. Alhamdulillah dia. Kita dengar tuh alhamdulillah. Nah, bila nang ketiga hacis dia. Tuh ada sunnah lagi kita yarhamukallah. Suruhnya cari ubat salismaan. Nah, ubat salismaan aja cari ini tuh. Apalagi nang betitir hacis. Alhamdulillah ada kaduaan yarhamukallah. Itu orang salismaan itu cari budrik aja kah nang apakah? Atau paramik kah? Asal jantimik kah? Wa ibraril qasami meluruskan sumpah. Bila kita bersumpah, kita mesti tunaikan itu bila kita mampu. Tapi boleh aja sumpah ini dilanggar. Kalau melanggar sumpah itu lebih baik tentu dengan kita bayar kafarat sumpah. Bersumpah misalnya demi Allah aku kada hendak kawin. Misalnya nih itu harus tuh mulai itu. Ipul bersumpah kada hendak kawin misalnya. Karena Ipul takutan kalau banyak nang sakit hati bilanya kawin. Karena banyak nang jatuh cinta lawan Ipul nih. Melihat senyumnya nih tuh Bang nah. Jadi Ipul menangga ini aku kada hendak menyakiti hati umat Rasulullah. Aku bersumpah kada hendak kawin.
kisahnya. Lalu di kemudian hari pertimbangan pula kada nyaman kada kawin jipul ini nih kisah nih. Lalu sumpah tuh berubah, boleh aja melanggar sumpah tuh, tapi dengan kafarat sumpah, bayar kafarat nang seaturan fikih. Jadi bisa memberi makani 10 orang miskin atau memberi pakaian kepada orang miskin. Gitu. Atau puasa bisa juga. Pokoknya dalam Islam ini mudah aja asal berilmu. Lah Islam tuh syariat Islam tuh mudah asal berilmu. Nah, pada dasarnya sumpah itu wajib ditunaikan. Wa nasril mazlum, dan menolong orang yang teraniaya. Ada orang dizalimi, kita disuruh Nabi menolong. Wa ijabatid da'i, dan memperkenankan orang yang menyarui. Kalau ada orang menyarui, kita hakuni. Kalau ada orang mau undang, kita datangi. Asal kita sehat, ada waktu. Wa ifsya'is salam, dan menyebarkan salam. Jadi bila bertemu kekawanan, assalamualaikum, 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 gitu. Jangan bila mau kawan, kenapa wal, tampar kah? Jangan itu bertemu kawan tampar kah? Jangan asal, jangan angkatan assalamualaikum. Nah itu, jangan lawan santriyah pulai bahasa assalamualaikum. Nyalakan sama lakian aja, binian. Amun jaipol assalamualaikum. Dijawab santriyah, waalaikumsalam. Jai kempol jam. Lamah lintuhut. Bisa rabah bisa bidung motor. Warawa syayukha, jadi bila lakian sama lakian, binian sama binian, itu menyebarkan salam. Warawa syayukhan, meriwayatkan Imam Bukhari Musliman Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala haqqul muslim 'alal muslim khamsun, kewajiban orang Islam atas orang Islam yang lain 5. Kewajiban itu hak, maksudnya hak itu hampir seperti wajib sudah. Jadi artinya hukum tuh nang ini ada nang memang diwajibkan, ada nang sunnat muakkadah nang hampir seperti kewajiban sudah. Nah, pertama raddus salam, menyahut salam ini wajib. Menyahut salam ini wajib. Ketika orang memberi salam, kita wajib menyahut. Kalau kita banyak beberapa orang, cukup saikong menyahut, gugur sudah dosa dari kita. Karena menyahut salam ini fardu kifayah. Wa iyadatul marid, membesuk orang garing, mailangi orang sakit. Nah ini sunat muakkadah, hampir-hampir wajib. Daripada begitu kuatnya tuntutan kita mailangi orang garing ini. Wattiba'ul janazati, mengiringi jenazah kali yang lahat. Wa ijabatud da'wati, dan mengabulkan undangan selama di undangan itu kada ada maksiat. Termasuk undangan orang bekawinan, bepangantinan. Itu bila ada orang mau undang bepangantinan, kita dituntut untuk tulak selama di pangantinan itu kada ada maksiat. Amun karukian, apalagi artis-artis nang membuka aurat nito, nang kawa di sawir-sawir. Itu seorang betapih di tangan, berkopiah di tangan, umpat juga naik ke panggung bejugit juga. Nah itu menyupanakan narain itu haram nih. Wa tashmitul atisi, mendoakan orang bersin.
Warwa Muslimun an Abi Hurairah aidan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Inna Allah azza wa jalla yaqul, sesungguhnya Allah berfirman yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Ujar Nabi, ini hadis qudsi. Ya bna Adam maridtu, wahai anak Adam, wahai manusia. Ya bna Adam, wahai manusia. Maridtu, aku garing ya Tuhan. Falam ta'utni, maka tidak engkau ilangi aku. Takajut nih. Hari kiamat Tuhan ini menuntut, kenapa mati kita nih mailangi orang garing tuh dikakawaakan bila kita, apalagi orang yang kita kenal. Selama orang garing tuh kalau diilangi, amun nang sudah peratur orang misalnya garing kupit kada kau diilangi, jangan saya ilangi. Nang kawa diilangi itu amnya. Jadi orang garing ini dasar kada diberikan diilangi, karena sini perlu istirahat, perlu pemulihan, perlu penyembuhan. Nih, amun kawa diilangi aja, jangan kada diilangi, apalagi keluarga. Ya bna Adam, wahai anak Adam, wahai manusia, maridtu, aku sakit ya Tuhan, falam ta'utni, maka tidak engkau ilangi. Qala, berkata si hamba, ya Rabb, wahai Tuhan, kaifa a'uduka, bagaimana ulun mailangi pian, wa anta rabbul alamin, sedangkan pian Tuhan semesta alam. Kaya pun beilang lon pian Tuhan, pian garing je, ada orang habarnya di rumah sakit mana. Nah, jadi maksud Tuhan sekalinya aku garing itu nampak. Qala, berfirman Tuhan, ama alimta, bukankah engkau tahu, ya Nabi, ujar Tuhan, ama alimta, apa tidakkah engkau mengetahui, bukankah engkau tahu ya Tuhan, anna abdi, bahwasanya hambaku fulanan si fulan itu maridha, inya garing. Palam ta'utuhu, kenapa ikam ngada mailangi inya? Itu maksud Tuhan. Tuhan itu nampak pada makhluk ciptaannya. Maksud Tuhan, aku nih garing, kenapa ikam ngada mailangi? Ujar Tuhan, hambaku si fulan tuh garing. Ikam tahu tetangga ikam, keluarga ikam garing. Palam ta'utuhu, maka kenapa tidak engkau ilangi dia? Ama alimta, apa tidakkah engkau tahu ya Tuhan, annaka, bahwasanya engkau, lau uttahu, seandainya engkau ilangi dia, lawajadtani indah, niscaya engkau dapati rahmatku di sisi dia. Niscaya engkau dapati aku nih, engkau dapati kasih sayangku, engkau dapati rahmatku, engkau dapati anugerahku, indahu, di sisi orang sakit. Itu maksud Tuhan. Artinya Allah Ta'ala itu ada dekat orang garing, rahmatnya, anugerahnya, pemberiannya, keampunannya. Banyak kalau kita mailangi orang garing itu dapat anugerah dari Allah Ta'ala. Warawal Bukhari an Nabi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala. Nah, tapi syaratnya bila mailangi orang garing itu bila hendak dapat nang seakan-akan mailangi Allah Ta'ala nih fadilatnya. Napa? Syaratnya waktu mailangi orang garing itu jangan bama makan. Kecuali keadaan tertentu, misalnya si keluarga orang garing kah memaksa, atau si orang garingnya kah nang memaksa, menyuruh, karena sidin senang dengan kita bailang. Jadi amun kita satu mat, sidin asa kada puas. Nah, lalu sekira kita betah, disuruhilah. Biasanya kan orang-orang garing itu banyak nang membawakan macam-macam dah. Si garing kan kada kawa juga memakan. Jadi si garing makan-makan, udah diberi orang makan-makan. Nah, itu makan aja. Amun si garing dirah naik aja. Jangan tapi lawas di sana. Apalagi nang sampai nang berhabisan wadai orang.
Warawal Bukhari Nabi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, udul maridha, ilangi oleh kalian akan orang garing. Wa'imul ja'i'a, beri makan oleh kalian akan orang lapar. Wa fukul afiyah, dan lepaskan oleh kalian akan orang yang kesusahan. Ini perintah Nabi. 3 macam nih. Ilangi orang garing, bila ada orang lapar beri makan nih. Bila ada orang kesusahan, tolongi, lepaskan inya dari kesusahannya. Kemudian ad-darsut tasi wal ishrun fi sabri, pelajaran ke-29 tentang sabar.